Hello, ripengrang. Na·simang sakantikon ia angni gnigipa video-ona rimchaksoa. Jean angni songreani video ba jekon an·ching travel vlogging ine agangen. Aro anga da·o Jordan chibimaona re·enga, jekon Jisuko naplatgipa chibimaona. Chel·e re·na nangani gimin neng·a. Aro sal ding·a. Aro ia chikon 100, Indiani tangkaode 100 brena nanga. Jekon Jordanni tangkaode 1 dinar, aro 1 dinarara Indiani tangka 100. Iko ra·bite re·enga. Sokna bang·jaenga. Aro nikna man·gen iarangan rama Jordan chibimachina re·gipa. Tourist-rang chibimachini re·angenga. Aro ian sam-bolrang. Aro indake nokking dake bisong rike dona ramako. Indiba tong·saonasan sokman·jaenga. Da·o ian ua Jordan chibimaona jean Jisuko napalate re·enga. Aro nikna man·gen gimikan white skin tourist-rangsa. Anga saksan Indian. Aro ian a·gisini bolrang Jordanni. Ripengrang, ian biap jeon Jisuko skango napolatana. Indiba da·ode ia Jordan chibimara ia gita jokjaha, ianoni 800 meters chel·esa aiwa. Uchi nikatgen, uchi baksa jokengaha. Da·ode ian ran·krapaha ine agana. Ian biap jeon Jisuko napolata. Aro ia da·o nikatgen, jean be·grugimin krongrang. Iano skango gilja nok dongachimna. Jekon John the Baptist Church ine mingachim. Da·o anga signboard-rangko mesokatna. Ian skango gilja nokchim. Jean gilja nok donga. Jeon Jisuko napolatgipa biap manchao rikahachim. Indakeming iano description-ko anga ta·rake mesokatna. Church is built in the memory of baptism of Jesus. Indakeming Jordan chibima ai uchi donga. Da·ode iara ran·ahaiming manide an·ching ma·sia basakbo chibimarangara apsano jokja. Jedake Simsang River ba Simsang chibimaba uni course-ko ba jokani ramako dingtangata. Uandake ianoba, ia Jordan-ba, skangde iakon Jordan chibima jokachim ine agana. Aro ianon Jisuko napolatachim. Indiba da·ode ia Jordan chibimara ianoni 800 meters away ba chel·aosa jokskaengaha jeon da·o re·angenga. So, ian be·grugimin ba gitcham gilja nokchim. Jekon Jisu Kristoni napolani memory-o rikachim. Indiba da·ode iako indakesan donaengjok. Aro iarangan krongrangko niken, be·grugimin krongrangko. Ia mancha-an Jisuko napolatgipa Jordan chibima ong·achim. Da·ode ia chibima ran·aha maina chibima dingtang ramakosa jokaha. Aro ia je biapo napolatachim uni kosako gilja nokko rikachim, indiba ia be·grugiminrangkosa da·ode nikaiaha. Ani photo-ba ka·kujaenga, photo ka·na nanggen, selfie-sa ka·aigenok. Da·o ia Jordan chibimaona mancha re·enga, jeon Jordan chibima da·oba jokkuenga. Sal ding·a, indakeming neng·a. Asolde iara military area ong·eming ja·achi re·na, I mean, saksan re·na on·ja, ja·rikna nangaigiminkon nikatna man·gen. Anga ki·sango re·enga. Aro ian nikatna man·gen a·brirangko. Jean a·gisi, uchi chel·e nikatgenchim. Uade Israel ong·enga. Uchi a·brirangko nikatgen, uan Israel. Aro ian a·gisini sam-bolrang. Da·o Jordan chibima manchaona re·angenga, jeon Jordan chibima jokengachim. Ian ge·sa gilja nok, gilja nokko nikenga. Mikkangchini ra·na tangmesokna. Aro nibo ian khejurrang. Aro ian Jordan-ni flag. Excuse me, we'll still be at 5 minutes, and by the 5 minutes, then we will leave, okay? Right. So, ian Saint John the Baptist Church, Jordan River. Anga church-ko. أي تعمرت هاي الكنيسة؟ هاي بال2003. كمان جديدة. وقبل شو كان؟ Ian Saint John the Baptist Church. Ba ian Baptist-rangni gilja nok. هلا الجهة الثانية هي فلسطين. Okay. Johan napolatgipani bimungo rikgimin يعني بعد هم ما يخلصوا من الكنيسة. Baptist gilja nok ian. Indakemingna an·chi re·anga gilja nok ning·achi. Anga ta·rak ta·raksa ka·na nangaia, mane somoi dongja. Ceiling-o nitoe Jisuni photo-rangko salaha. Aro ia namen nitobegipa chandelier. Aro ia ceiling. Aro ian gilja nokni singhason. John the Baptist Church-ni. Aro nikenggipa gilja nokni ua pakmarangon noksarangko salaha. Anga somoi dongja maina minit 5-sa ong·a iano. Aro ripengrang ian Jordan chibima, iano soka. Ian chide kimonga, chide grika ong·ja. Maina gisini chi jokna. Dakeming aiao paksachi nikatgen uade Israel ong·aiaha. Ia Jordan chibima an Jordan aro Israel-ko ekrikatgipa ba boundary, international boundary. Dakemingna da·o chiko dangtape nina am·enga. Ripengrang, ku·site aganatenga ian Jordan chibima, jeon Jisuko napolatahachim. Chibima dal·bea ong·ja, chibima chona. Aro aiao paksachide uan Israel a·song ong·aijok. Ian Jordan chibima. Ian paksachide Israel. Aro jeon anga da·o roengachim iade uan Jordan a·song. Jordan chibimao ga·dape nina am·enga. Scheint sich an, aber jetzt noch mehr. Ian nikna gita man·gen ian Jordan chibima. Ia biap manchide Jisuko napolatgipa ong·ja, Jordan chibima ong·genchim ong·oba maina da·ode Jordan chibimara ua Jisuko napolatgipa biap mancha gita jokjaha. 800 meters chel·a gitasa jokskaengjok. Indiba ian da·oni Jordan chibima. Aro da·si agangimin gita ua paksachide uan Israel a·song ong·aiaha, aro uan Israel side-chin re·bagipa tourist-rang. Ian Jordan side-chini. Ian Israel side-chini re·bagipa tourist-rang. Chio. Haida ian rongtalataniko dakna gita uamang lapsrimengakon nikatna gita man·gen. Da·o Jordan chibimao dangtapatna am·enga. Ian rongtalgipa an·ching Kristianrangni chibima. Aro ian jao ga·atenga. Biapkon, ua biap donga. Indiba uano ong·ode mingna photo ka·naba man·ja. Niatnasa man·aia chel·aoni. Aro unbaksana aiwangni ki·sangchi dongachim, indiba da·ode nikatjawaha. Jeriko songjinma, jekon an·ching ma·sia Jerikode Jeremiah ma sanichim gualaha anga Bible-ni gimin dakpile uijani gimin. Jeriko songjinma, jean gitcham Bible-ni chasongni Jeriko chibima, uko, I mean, Jeriko songjinma, ukoba nikata chel·aoni indiba. Uara chel·aoni ong·aimin video ka·ateba nikjaoani ming ka·atjajok. Aro unbaksana ia biapko Bethany ineba agana, ba beyond the Jordan River ine. Uni gimin ian da·si video-rang ka·ata dake, Jordan chibimade chi dal·bea ong·ja, aro ian a·gisini chi ong·ani gimin ma·siatna man·aigen, maina a·gisio bano chibima dal·a donggen. Aro chibimaba chonroroangenga. Aro chide grikaba ong·ja. Aro chibimani course ba ramakoba ua dingtangajok. Aro iasan Jordan chibimani experience. Nisoenggipa sakantikon mitelbea, ian angni Jordan chibimaona ba Jisuko nakolatgipa biapona re·angani experience. Da·si agangimin gita somai bang·e man·jai mingna bang·e ka·na gita man·ja. Maina tourist jekon guide ka·a u gitasa dakna nangaia. An·tangtang personally travelling ka·anggenchim ong·osa unona somai ra·e mingna ka·na gita man·genchim. Indiba jeba ong·bo Jordan chibimoni ange jean an·ching Christian-rangnade rongtalgipa chibima ong·a. Uako dangtape uano uko nikena man·anina namen kusi ong·bea. Aro anga rasong dake agana dong·jamo, an·ching A·chikrangoni bang·batan ia biaprangona re·bana man·ja, jekon agangenchim an·chingde chonaonin Jordan chibimani gimin an·chingde Jordan chibima aro Jordan iarangni giminde sastroni gimin kna, sastrorango kna, jedake Sunday school ong·jamaina, gilja ong·jamaina, jekon chonaonin knabaenga, ua biapona re·bae mingna nikna man·anina namen angade kusi ong·a aro Isolkoba mitela. Aro uni gimin na·simang angni gipin video-rangko nina sikenchim ong·ode, anga ia Jordan-o dongenga dipet video salprak ge·prak ka·atgen. Degimina da·alni video-de ian. Aro da·ode anga hotel-ona sokaha ian, Jordan-oni re·bae mingna hotel-ona sokaha. Jedake anga on·tisasa mesokatna sikaenga, trailer dake. Aiwangni ki·sangchi nikatgen, ian Dead Sea. Ia Dead Sea-o dongani gimin anga video tariatskagen, ukoba nisona man·gen. Aro Dead Sea mingsa aganatenga, Dead Sea-ara mai dakgipa biap ong·a. Uan a·gilsako a·aoni, a·arangni gisepo onbatsranggipa ong·a. Ba altitude-ko agangenchim ong·ode, a·a onbatsranggipa jean below sea level. Iani video-ko tariangskagen, uni gimin na·simang pilakan subscribe ka·atbo, aro like ka·atbo, aro share ka·atode mitelbegen. Jedakode anga saksa A·chik songregipa ong·e, ia video-rangko na·simangna ba na·simangba angni through nikangna gita man·gen. Beben an·ching English-chi travel vlogging-rang donga ba Hindi-chi ka·giparang donga, indiba A·chikrangoni ian dakgipa a·songrangona re·bae mingna ka·giparangkode angade an·tangde nikkuja. Anga rasong dakede agan ong·jamo, haida dongengnaba donga, indiba angade an·tangde nikkuja. Uni gimin na·simang subscribe aro like ka·atgenchim ong·ode mitelbegen, aro changgipino aro gipin a·songrangchi songreangoba anga na·simangna angni songreani video-rangko ka·e post ka·atgen. Uni gimin pilakkon mitela, like, subscribe ka·na gualnabe. Bye bye.